Pourquoi mon cœur est-il cette coupe fragile qui ne peut contenir toute la terre rouge et tous les champs fertiles et tout leur avenir? Pourquoi ne suis-je pas aussi grand que moi-même quand je vois mon pays? Pourquoi ne puis-je pas serrer tout ce que j'aime dans mes bras éblouis? Accordez-moi, Seigneur, cette humilité sainte, de savoir à genoux contempler les moissons, de tenir mes mains jointes lorsque je suis debout. La route, le village, une aire, un cheval qui tourne, du blé, des meules, des pains étoilés, des vignes, l'odeur de la terre. Dans l'extase du matin bleu, la paille fuit, le grain tombe. Sous la chaleur, le fruit succombe, tous les pays ressemblent à Dieu. Les lavandières descendues, les arceaux sur les bords de l'arc, rien passant. Voici le parc, du Tolonais, les avenues, les platanes, la pièce d'eau, les souvenirs de 100 années, les Castiglione étonnés, l'ombre des fêtes, le château. Quelle lumière sur la plaine, quel jeu d'amour dans les bosquets. La gerbe se mêle au bouquet, et le torrent à la fontaine. Une église, un ancien couvent, un cabaret, une mairie, et cette épopée de la vie, Saint-Victoire dans le vent. Un moulin tourne, on entend l'eau. Un moulin tourne dans un sanglot. Le chasseur passe, un perdreau fuit. Le chasseur passe, les fusils lui. Sur la colline descend la paix. Sur la colline monte un cyprès. Le cimetière est vert et blanc. Le cimetière dort dans le vent. Toi qui vendanges, sais-tu ton sort? Toi qui vendanges, entends la mort. La fin du jour, les doigts du ciel tissent leur toile. Le soir descend sur les arceaux. La montagne s'éteint, fait place à l'étoile. L'enfant qui rentre les chevaux siffle le nerf du pays, sourit au village. Une vieille, sous un mûrier, laisse pendre ses mains, traîner son ouvrage. Un géranium effeuillé, lui entre deux volets. Une verveine entoure la maison de sa tiède odeur. De la plaine endormie que les ombres labourent sont revenus les moissonneurs. À peine un peu de vent se lève sur la route qui passe entre deux grands cyprès, bâle un troupeau. L'enfant sourit, la vieille écoute. Plus rien. La nuit est son secret. La charrette chargée de blé
passe au soleil, plus blonde encore. La branche du chemin d'été dérobe les épis sonores. Une belle fourche est plantée ardemment dans le cœur du blé. Vous passez comme la charrette, je dérobe comme la branche. Un peu de votre forme blanche reste en mon âme qui vous guette. Mais la fourche est dans le blé, et moi je suis solitaire. Je n'ai fait que dérober l'ombre heureuse des mystères. Le petit café de la petite place, des hommes jouent à la manille. Sur les glaces, trame l'âcre fumée des pipes. On entend le bruit sourd de la rue entrer avec le vent chaque fois qu'une main nouvelle ouvre la porte. Une fille sourit dans l'ombre. L'odeur forte de l'absinthe se mêle à l'odeur du laurier qui vient de la cuisine et monte l'escalier. On boit, les cartes vont leur train. Le jouvencel parle avec un roulier sa langue maternelle. C'est l'heure où le travail a cessé de régner, où le repos des champs se laisse accompagner dans l'air épais et chaud d'un café de bourgade. Ce soir, les moissonneurs qui jouent, qui regardent, paraissent oublier leur virgilienne ardeur. Une lampe éblouie danse comme une fleur et croit enguirlander tout le petit espace. Mais sur la vitre bleue qu'un peu de jour enlace, le pays lourdement s'appuie. On voit le blé, les vignes, tout le ciel qui vient de s'étoiler. Les hommes, deux par deux, redescendent la route. Le café n'est plus rien qu'un point rouge. On écoute la nuit qui met son cœur sur le vaste berceau, des plaines, des maisons, des pains et des couteaux. Ici près, ces soldats des champs montent la garde. Le pas d'un cheminot résonne. L'ombre garde, je ne sais quelle extase et quel ravissement, qui semble un bras de mer autour d'un cou d'enfant. Si belle est endormie au seuil de chaque asile. C'est un soir de faiblesse humaine et d'évangile. J'entends les trois chevaux traînant la diligence danser dans la poussière. Et tu, c'est une belle route de Provence. Le fouet dans la lumière, clac. Les roues déjà tournent dans le village. Bonjour, monsieur Grégoire. Avez-vous une place? Oh, le beau paysage. Ces gens vont à la foire. Une femme en cheveux ressemble à la campagne. J'écoute sur le siège chanter la plaine, l'eau, le vent et la montagne. Toute la vie m'assiège. Une marchande de deux m'entretient de ses poules. Les yeux d'une servante font un ruisseau d'azur qui tremble et qui s'écoule. La dame qui s'évente possède un beau château. Cet homme est de palette, cet autre lourd et sombre, habite beau accueil dont la terre est muette. Si verte, voici l'ombre des platanes. Bientôt nous serons dans la ville. La fabrique de laine s'aperçoit près d'un pont. Un moulin se profile au bord d'une fontaine. L'école des tambours résonne. La caserne a de belles guérites. La diligence est jaune. Un mur, une lanterne, l'octroi. Le jour palpite dans les petits
petite rue. Sur le pavé sonore, les 3 chevaux s'avancent. Le roi René sourit. Et tour de roue encore. Je cours. Aix-en-Provence. Isée se jette sur la terrasse, les mailles noires de son cœur, et chacun de nous les ramasse pour refaire un peu de douleur. Isée s'hélasse du voyage à la maison où Dieu frappa, en cachant dans le personnage la mort qu'il portait dans les bras. Isée, c'est une messagère. Je me suis penché sur le lit d'un enfant déjà sous la terre, dit-elle à ceux de ses amis, qui plus près de sa solitude veulent dépouiller son chagrin. Isée se s'étend par habitude sur la chaise longue. Un refrain persiste à bluire la fontaine. Tout le ciel s'écoule dans l'eau. Le soleil monte de la plaine. Isée se laisse choir le fuseau de l'ombre que ses yeux rapportent. Maintenant, un voile à son cou met des lueurs de toutes sortes sur sa bouche et sur ses genoux. Isée n'oublie pas, mais Fond-l'Or lui donne des fleurs et des fruits. Pourquoi n'irait-elle à l'aurore comme elle est allée à la nuit? Les hommes ont dressé les meules sur les airs, et dans la paix du jour qui fleurit de la terre, les amandiers montent la garde en souriant. On dirait, au soleil, des palais d'Orient qui pourraient contenir des armées écarlates. La plaine est un vaisseau dont les flancs roses s'écartent pour déposer, plutôt, sur les rives du blé, l'amour de ce ferment qui s'est amoncelé. C'est la fin de l'été. La vendange apaisée ne laisse qu'une odeur de grappes écrasées. Dans l'air que le vent presse entre ses bras fuyants, tout est pur, tout est calme et tout est confiant. Pour recevoir le poids doré de leur couronne, les travailleurs penchent la tête vers l'automne et mettent à genoux les charrues et les fous. Ils viennent. On entend tressaillir le couteau. Les meules, ces lauriers des humbles, les attendent sur les seuils du matin où leurs reflets descendent. Les francs bruns sont déjà lumineux et bénis. Les villages, au long des routes, se sont mis à marcher pour venir aux fêtes de la terre. Les nuages pressés montent sur leurs galères. Les taureaux du soleil entraînent l'horizon. Les fumées font des trous au toit de la maison. Le vaisseau de la plaine aborde le rivage. Au règne du travail auquel le paysage tend le sceptre des pieds, le manteau de l'air. Reposez-vous, soyez heureux, soyez humains, hommes qui ressemblaient à ceux de l'Évangile. Quand l'hiver, ayant fait votre sol plus fertile, dépouillera son corps tremblant, vous reviendrez. Reposez-vous. Le printemps ici fruit doré pense à votre amour. Préparez vos corbeilles, préparez vos espoirs et vos grains. Sous les treilles qui rugissent au feu de l'arrière-saison, comptez votre labeur et voyez sa raison. Reposez-vous, puisque tous les rois se reposent. Ces meules devant vous sont votre apothéose.
Si ta plaine est toujours en joie, ton divan est toujours en fête. Sur l'une ta gloire s'éploie, et sur l'autre mon corps se jette. Ma vie prend cette double part d'horizon et de lit immense. Je passe d'un char dans un char, quand l'un s'en va, l'autre s'avance. Ici le soleil met mon cœur au supplice de sa lumière. Ici la lampe est une sœur et l'abat-jour une paupière. Si je sais prendre le chemin de la terre chaude et biblique, je sais rester sur les coussins, vierge sage aux filles publiques. Il m'est cher de me partager entre les blés et la paresse, et je me laisse vendanger par ma force et par ma faiblesse. Je me livre au jeu des moments, je m'en vais porter par deux ailes. Sur ta plaine et sur ton divan, je tourne comme une hirondelle. Quel est le vent dans les cyprès qui me pousse vers les étoiles? Quelle est la voix qui fait exprès de prendre mon vol dans ses voiles? Je ne sais plus. Ah, taisez-vous, fleurs traînant des paysages, et vous dont les yeux sont trop doux, qui se penchent sur mon visage. Ne m'accordez aucun transport, laissez mon âme si muette que la jalousie de l'effort et l'air des voluptés secrètes ne court quand je veux mourir. Quoi? Vous m'offrez toujours la vie, mais je risque à la découvrir d'être l'homme qu'on crucifie. Dans son jardin de pavots noirs, les yeux tournés vers la fenêtre, où pleure son manque d'espoir, où sourit tout ce qu'il doit être. Ta plaine a des bras de corail, ton divan des ombres soumises. Je joins mes mains vers ton travail, mais j'ai les mains tellement grises, tellement saoules au bouvier du Victor Hugo magnifique qu'il faudrait que tout tes rosiers, au lieu de m'embaumer, me piquent. Oh mon ami, il n'est en moi que des buis et des amulettes. Comment grefferais-tu ma voix sur le laurier de tes poètes? Je suis devant tes yeux levant, écartelé par deux antennes. Oh ma paresse et ton divan. Oh mon vain courage et ta plaine. Il a plu. Le jeune Dieu, dans son temple vert et bleu, a des gouttes sur les ailes. Le parc est harmonieux. Une robe passe, telle une fleur de satin blanc. Le visage étincelant de l'allée en devient rouge. Dans les buis, une ombre bouge. Est-ce vous et votre amant, princesse de tous les temps, qui vivez dans les bocages? Que votre grâce volage ne fasse pas un boudoir du parc et du paysage. Le jeune Dieu pourrait voir ce qu'il ne me faut comprendre. Faites votre cœur moins tendre, épargnez votre vertu, pour que ma faiblesse dise que mon temps serait perdu. Renouez comme cerise dans la dentelle vos seins. Il a plu dans cette église où vous mettez des coussins. Septembre vous environne, une fontaine à chanter. Les derniers jours de l'été vous tressent une couronne. Éloignez-vous de ce parc, ô tentatrice éveillée. Je ne vais tendre mon arc que vers des feuilles mouillées.
ne sais pas comment le feu a pris sur l'air. Tout le blé a brûlé. Pourquoi me permettez-vous, pour le bien de la terre, sois ainsi désolé? Seigneur, dans les maisons, on pense au paysage quand le soir est venu. À quoi penserait-on si l'espoir de l'ouvrage n'est qu'un visage nu? Ma mère, tout ton cœur et toute ta tendresse ne m'ont pas rendu fort. Je suis resté l'enfant ployé sous tes caresses. J'aurais voulu mon corps dressé pour les travaux que ce soir je contemple. Tes bras m'ont enfermé. Je n'ai pu, de mes mains crispées, bâtir un temple. Je ne sais rien qu'aimer. Mais que cette faiblesse et que cet héritage, ô sainte de mes jours, n'encadre de regret l'éclat de ton visage. Si l'homme des labours, plus utile que moi, mérite plus de gloire, il n'a pas mon bonheur. Ma mère, quand le jour étale sa victoire, l'arbre regarde ses fleurs. Tu n'auras de ton fils la saison merveilleuse ressemblant à l'été. C'est l'automne et sa voix presque mystérieuse qu'il lui faut apporter. Admire tout le blé, ni chéri que mes roses. Si mon orgueil parfois jalouse l'étendue de cette apothéose, des vignes et des bois, c'est qu'il sent que tu n'as peut-être osé lui dire que tu m'eus préféré, moins humain mais plus grand, afin que ton sourire ne me fonde à pleurer.